Hwnkhe jotono borok kok salainai. Jotono sari kaham eba khe sanja kaham live o phaibaidi. Joto phai kok salaiyano. Heda, jotono borok phai thung. Tamo? Cha suna de. Hello, jotono lamsogo. Tinjona watching, okay. Sonal Debbarma, hello. Hello, welcome to the live stream. Jotono lamsogo. Je charjona watch, maybe 1.5 rok kakhana. Abo hai ta der mas rok kai tongkhana live phaijiya. Ayuro phaio, tabuk phaijakliya, ani ang wansuk tabuk photo live o phaiya nang. Norok tamo. Hello, jotono lamsogo, phadi live o phaibaidi, kok salainani. Ani yang net se maya kaham khe. Net tini onek kharap, watwi bo phaikha bwla tini kisa hwnkhe aboni bagwi net se kaham khe choliliya. Stream rogo waisa thago waisa cholibo wng tongkha. Amai tongkha ta. Khe ko masa phaijak kha. Phadi kok salaino. Dara nini para bro. Ani para wngkha hwnkhe Montfort o. Agi bo ang sai tongo ani para hwnkhe Montfort. Ta Montfort Belbari. Abo hai. Hwnkhe SS Debbarma. Hello, lamsogo nono bo. Ani live o. Eba khe norok like khai kong khai rwdi, jotono nai tongnai rok. Abo hai. Tabuk ang live khai tongmani ekdom net ni problem. Haiphano live phai tongkha, hain sela rw hwnwi. Haiphano free bwla aboni bai live o phaikha ta. Abo hai. Tamo khai tong sa dara. Haino tong mwnai ko nogo no haino tong ta. Hwnkhe free tongmani bagwi no live o phaikha ta. Norok bai kok sana bagwi. Haiya da. Hwnkhe live bo khaijaya balok kha ba. Haiya da. Aboni bagwi se tini ang phaisio live o. Amai khe. Ani mwkhang da kaham khe clear wng bai. Kaham khe clear wngya na. I think because tamni hwnkha khe light se power hamya. Mwkhang clear da kano comment khai sadi. Khe tai tamo swngna muchung swngdi ta. A borok no. Haiya da. Ask me anything. Jesphano swngwi mano. Je swngna muchung mano swngwi mano. Ang title o bo ri rwkha. Haiya da. Live o ang haiya da. Question se phaiya, watching khe phai tongo dui jona, question khe phaiya. Haiya da, question phaiya khe sela thango. Mane norok je kunu swngthung hinwi ang phaimani, phaiya. Hwnkhe amnai video bo upload khaiya balok kha haiya da. Khaijak khe ta upload khai rwkha mo haiya da, video se khaijak liya. Tamo hwnai jora maya da hwnai jora no maya bo haiya da. Aboni bagwi video bo khaijak wng tongkha. Haiya da video tongkha ta upload khai rwkha mo. Kaisa video tongo ready khaijak, edit bo khaijak tongo. Abo norok naithok jagala. Haiya da views rok bo phaiya. Haini bai de daliya ang. Abo hai ta. Views rok pho phaiya. Views phaiya khe se bwkha rok bo dana rok muchungo. Haiya da views phaiya khe se samung khaiya nang haiya da YouTube o. Haiya da especially abo hai no. Nwng samung khai tongwi video dai tongwi nwng views se phaiya. Haiya da. Amo hwnkhe nwng selai thango. Haiya da. Abo selai ang give up riya. Ang khai tongo video haiya da. Ani samung ang video khai upload khainani, nongni samung khe norok nainani haiya da. Yabo hai ta. Khe tini kisa net problem, net bo problem abo si Ang phataro khai tongo tabuk. Phataro phano light mano, abo hai khe. Phataro phano light tong bwle. Phataro se ang khai tongo phai. Makha clear singya na kaham khe. Abo hai khe. Hingkhe puila swkang live o to phai rwjak kha hai da. Hingkhe arang madang bo live khibi thangnai ya bwle hai da. Abo hingkhe to ang nai yang thang arang madang live khibi thangnai hingkhe. Aboni bagwi continue ma khai khe ang. Abo hai khe. Khe tai to omsongno ang iko jora rok mankha hingkhe video rok khaino hai da. Tuba nong bagwi naigina tam tubjakno video rok khaino hai da. Tuba nong bagwi naigina tam tubjakno. Abo hai ta. Tasingo kok sai tongnai rok biyang thangbai kha, saimaliya. Hai da. Phaibaidi live o join khaibaidi norok, jodi nongni time tongkha khe bahai kok salaina ta. Jodi time tongkha khe kok salaina live o phaibaidi. Instagram thangwi norok channel link ri, ang aro naini Anthony channel bomtwi promotion khaijaknai da na khaijakya. Bui bo channel kaham rok no wngkha nai hai da bomtwi video da. Abo hai naikhe ang promotion khai mix video rok khe mane norok bujina abo hai khe baksa channel bui nai rwya kwrwi abo hai khe abono promotion khaina hwnkha khe, Instagram o norok ano follow khaidi Sanjoy Tiprasa hinwi nukgano, Sanjoy Tiprasa hinwi search khaidi Instagram o, hwnkhe ano follow khaidi, follow khainai, norokni channel ni link ri hori ta ano. Channel link ri hokha khe ang nainai. Norokni a channel promotion khai tok, mane khainai means norok bujina promotion sana rwngya tongkha. Mane a channel promotion khainani like da ang nainai ta mane, bui baksa hinwi bwle obo haino khai tongo. Channel rok bo atal jatal video kaham kwrwi a channel o hwnkhe promotion khai ang se. Ulta tamo hai hai da abo hai ta hwnkhe channel kisa kaham video le continue khaijak video regular dajak. Amo hai channel rok hwnkhe promotion khai bo mane tamo hwnai wng bo ta mane chabo ta khai bo aram nango abo hai ta. Acha Instagram follow khaidi Sanjoy Tiprasa hinwi hwnkhe ah jaga o link ri hodi aswkno hai da. Khe phari next tamo kok sanai sadi. Khe tini bai amswkno, live o phaimani 10 minute wngkha. Khe network bo maya bo tini aswk live o tongya. Ang hai ma. Khe onyo din rogo jodi network available wngkha hwnkhe live khailaiano kaham khe kok salaiyano. Khe tini net maya, amo hai khe net mankha khe to continue live khai tongmano hai da, net ni problem hai da. Khe tini bai amswkno, khe onyo din rogo ang live phaino hai da. Je live o phainai rokno hambai jotono, khe malaiyano video rogo. Norok subscribe khai rwdi ani channel no, and dakti no ang video kwtal rok upload khainani try khaino. So tini bai amswkno jotono hor kaham, kaham khe tongdi. So till then, bye bye.